El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de las colinas vizcaínas, y yo, con el sudor pegado a la piel como un secreto inconfesable, tropecé en una raíz expuesta que me lanzó al suelo como si la tierra misma me rechazara. «Maldita sea, Bilbao, ni siquiera aquí me dejas en paz», grité al vacío, mi voz rompiéndose en un sollozo que nadie oiría, porque ¿quién demonios grita en las montañas cuando el corazón ya está hecho trizas? Y entonces, el trueno de casco retumbó, no como un presagio, sino como un latido ajeno que irrumpía en mi caos. Y un jinete surgió de la niebla crepuscular, deteniendo su caballo negro justo frente a mí, su sombra envolviéndome como una promesa prohibida. Me incorporé despacio, el barro manchando mis pantalones como manchas de un pecado que no podía lavar, y alcé la vista hacia él. Era alto, con esa apostura andaluza que parece tallada en el viento del sur, aunque el acento que masculló un «cuidado, loco», era puro bilbaíno, áspero como el chacoli que quema la garganta. Llevaba una camisa blanca remangada, abierta en el pecho lo justo para revelar un crucifijo de plata que brillaba contra su piel olivácea, y sus ojos, Dios, esos ojos castaños profundos como el Nervión en tormenta, me clavaron en el sitio. «¿Estás bien?» «Pareces un fantasma huyendo de sus propios demonios», dijo, desmontando con una gracia felina que me dejó sin aliento. Extendió una mano callosa, marcada por riendas y vida dura, y yo, en lugar de rechazarla como el idiota herido que era, la tomé. Su tacto era fuego, un fuego que no quemaba, sino que avivaba algo dormido en mí desde que Sergio me había roto el alma en pedazos irreconocibles. «Me llamo Óscar», se presentó, mientras ataba el caballo a un roble centenario que parecía testigo de todas las traiciones del mundo. «¿Y tú, caminante errante, vienes a conquistar estas colinas o a que te conquisten a ti?» Su sonrisa era un arma, torcida y genuina, con ese humor negro que los vascos usan para disfrazar el dolor. Yo balbuceé mi nombre, Alejandro, aunque en ese momento me sentía más como un eco vacío, y le conté una versión censurada de mi huida, un trabajo en Madrid que se desmoronó, un amante que se evaporó como humo de tabaco rubio. Mentí, por supuesto. No le hablé de Sergio, de cómo su beso había sido mi salvación y su adiós mi crucifixión. No le dije que había venido a Bilbao para perderme en los senderos, para que el viento del Cantábrico borrara el sabor de su traición. Pero Óscar no presionó, en cambio, sacó una petaca de su alforja y me ofreció un trago de sidra artesana, dulce y efervescente como un primer roce prohibido. «Brindemos por los caminos que nos rompen», dijo, y sus labios rozaron los míos en un brindis accidental que no lo fue, un roce que me dejó temblando como una hoja en la brisa. Caminamos juntos cuesta abajo, el caballo trotando manso detrás, y Bilbao se desplegaba ante nosotros como una amante celosa, el Guggenheim reluciendo como un titán de titanio bajo la luna naciente, el puente de Vizcaya colgando como un hilo de plata sobre el estuario. Óscar hablaba de su vida con esa pasión española que convierte lo mundano en epopeya, criador de caballos en las afueras, hijo de un pescador que había muerto en una tormenta, un alma nómada que prefería las sillas de montar a las comodidades de la ciudad. «Aquí, en Euskadi, el mar te enseña a no aferrarte», me dijo, y yo quise creerle, quise que sus palabras fueran bálsamo para mis heridas. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tiene la costumbre de enredar los hilos justo cuando crees que puedes desenredarlos. Llegamos a un mesón escondido en las callejuelas de Deusto, un tugurio con mesas de madera astillada y olor a pinchos fritos en aceite virgen. Pidió para los dos, cocochas en salsa verde, ese manjar vasco que se deshace en la boca como un susurro, y una botella de chacoli que nos emborrachó lo justo para que las confesiones fluyeran como el río. Le hablé de mi infancia en Sevilla, de cómo el flamenco de mi madre me había enseñado a bailar con el dolor, de cómo Madrid me había prometido libertad y me había dado cadenas. El río, una risa grave que vibraba en mi pecho, y me contó de su primer amor, un chico de la aldea, un pastor que se había marchado a Barcelona sin mirar atrás, dejando solo promesas rotas y un corazón tatuado con cicatrices invisibles. «El amor gay en España es como el toro en la plaza, hermoso, pero siempre hay sangre», murmuró, y sus dedos rozaron los míos sobre la mesa, un toque que era pregunta y respuesta a la vez. Esa noche, en la pensión donde me hospedaba, un cuartucho con vistas al Nervión que gemía como un amante insatisfecho, Óscar me siguió. No hubo palabras grandiosas, solo un beso en el umbral que sabía a sal marina y a vino agrio, un beso que me arrastró al abismo de lo que había jurado evitar. Sus manos eran mapas de mi cuerpo, explorando curvas y valles con la reverencia de un jinete domando un potro salvaje. «Déjame ser tu sendero esta noche», susurró contra mi cuello,
Y yo me rendí, porque en Bilbao, bajo ese techo de vigas centenarias, el mundo se reducía a su aliento caliente y a mis gemidos ahogados. Hicimos el amor con la urgencia de los condenados, cuerpos entrelazados en una danza que era tanto redención como ruina. Al amanecer, con su cabeza en mi pecho y el sol filtrándose como una bendición robada, creí que por fin había encontrado un hogar en su piel. Pero los secretos, como las tormentas del Bidasoa, no avisan antes de desatarse. 2 días después, mientras paseábamos por el casco viejo, entre pinchos y risas robadas, vi a Sergio. Estaba allí, en la Plaza Nueva, riendo con un grupo de amigos, su cabello revuelto por el viento como en aquellas noches en Madrid cuando juraba que éramos eternos. Mi corazón se detuvo, un puñetazo en el plexo solar que me dejó sin aire. ¿Quién es?, preguntó Óscar, notando mi palidez, pero yo negué con la cabeza, mascullando algo sobre un viejo conocido. Esa mentira fue la primera grieta en nuestro frágil Edén. Sergio me vio esa misma tarde. Me abordó en el mercado de la Ribera, donde compraba percebes frescos para impresionar a Óscar con una cena improvisada. «Ale, ¿qué coño haces aquí?» Huyendo de mí como un cobarde, espetó, su voz un veneno dulce que me erizó la piel. Estaba más guapo que nunca, con esa arrogancia madrileña que me había enamorado y destruido. Me contó todo en un torrente, que había vuelto a Bilbao por trabajo, arquitecto en un proyecto del Guggenheim, que me había buscado, que su traición había sido un malentendido. Una noche de borrachera con un ex que no significaba nada. «Te amo, joder. Vuelve conmigo», suplicó, y sus ojos, esos ojos que una vez fueron mi faro, ahora eran un anzuelo oxidado. Rechacé su mano, pero el daño estaba hecho, la duda se instaló en mí como una semilla venenosa. Óscar notó el cambio. Nuestras noches se volvieron tensas, sus caricias más urgentes, como si intuyera la sombra de Sergio acechando. «Dime la verdad, Alejandro. ¿Hay alguien más?», me preguntó una noche, mientras yacíamos enredados en sábanas que olían a nosotros. Mentí de nuevo, odiándome por ello, y él se apartó, su espalda una muralla de silencio. Al día siguiente, desapareció con el caballo, dejando una nota: «Los caminos verdaderos no se bifurcan por mentiras». Corrí tras él, subiendo senderos empinados hasta que lo encontré en las cuadras, limpiando el animal con movimientos furiosos. «Es él, ¿verdad?». «El fantasma de Madrid», rugió, y yo colapsé, confesando todo: el amor tóxico con Sergio, la huida a Bilbao, el terror a amar de nuevo. Óscar me escuchó, su rostro una máscara de dolor y comprensión, y luego me besó con una ferocidad que borró las mentiras. «En España, el amor no es un camino recto. Es un laberinto de pasiones y puñaladas», dijo, y juramos empezar de cero. Pero Sergio no se rendía. Empezó a aparecer en todas partes. En el bar de los pescadores donde Óscar tocaba la chalaparta en noches de fiesta. En los senderos donde cabalgábamos juntos, sus ojos suplicantes como dagas. Una noche, en una cena en casa de Óscar, una masía antigua con vistas al estuario, Sergio irrumpió borracho, gritando acusaciones que desgarraron el velo. «Óscar, él te está usando». «Vino a Bilbao para follar y olvidar, como siempre hace», vociferó, y el aire se espesó con el hedor de la traición. Óscar, pálido como un fantasma, me miró buscando la verdad, y yo, paralizado, no pude defenderlo. «Sergio soltó la bomba entonces», le conté a tu familia, Ale. «Sobre nosotros. Sobre lo que somos. Tu madre me llamó ayer, llorando. El mundo se derrumbó. Mi familia conservadora en Sevilla, devota hasta la médula, ahora sabía mi pecado, y el escándalo se extendía como reguero de pólvora en las redes de WhatsApp familiares. Óscar me echó esa noche, su voz quebrada por el dolor: «No puedo competir con un pasado que te devora vivo». Huyó a las colinas, y yo, destrozado, busqué refugio en un hostal cutre de Lavando, donde el insomnio me torturaba con visiones de lo que había perdido. Sergio vino a consolarme, sus brazos un refugio falso que acepté por desesperación, pero cada beso suyo era un recordatorio de la jaula que había sido. «Somos tóxicos, pero perfectos», murmuraba, y yo lo creía, hasta que una carta llegó, de Óscar, garabateada en papel de estraza. «El amor verdadero no pide sacrificios imposibles. Vuelve cuando elijas vivir, no sobrevivir». El clímax llegó en la Semana Grande de Bilbao, con fuegos artificiales estallando como corazones rotos en el cielo.
Sergio me arrastró a la fiesta, su mano posesiva en mi cintura, pero allí, entre el bullicio de chistularis y danzas vascas, vi a Óscar bailando con un desconocido, su risa un puñal en mi tripa. Celos ciegos me impulsaron a confrontarlo, gritando en medio de la plaza: «Tú me abandonaste. Por una mentira que no era mía». La multitud se apartó, y Sergio, furioso, reveló su jugada maestra: había pagado a un amigo para que esparciera rumores sobre Óscar, acusándolo de ser un depredador en las cuadras, un hombre que seducía a turistas vulnerables. «Quería que volvieras a mí», confesó, y el horror me golpeó como una ola del Cantábrico. Óscar, herido pero erguido, me miró con ojos que ya no ardían: «Elige, Alejandro. ¿El veneno o la libertad?». En ese instante, bajo las estrellas que llovían chispas, elegí. Empujé a Sergio, mi voz un rugido liberador: «Vete al infierno, cabrón. Tú no eres amor, eres cadenas». Corrí tras Óscar, trepando las escaleras empedradas hasta las colinas donde nos habíamos conocido, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Lo encontré allí, con el caballo pastando en la niebla, y caí de rodillas, confesando mi alma entera, el miedo, la culpa, el amor que por fin reconocía como verdadero. Él me levantó, sus labios sellando mi promesa, y en ese abrazo, Bilbao se convirtió en nuestro santuario. No fue un final de cuento de hadas. Sergio se marchó, dejando un rastro de amargura que tardé meses en purgar, y mi familia. Bueno, las llamadas cesaron, pero una carta de mi hermana llegó al fin: «El amor no es pecado si es honesto». Óscar y yo construimos algo frágil pero real: mañanas de café en la Gran Vía, tardes cabalgando por los montes, noches donde el sexo era ternura y no escape. En España, donde el amor gay ha sangrado en las plazas y las leyes, encontramos nuestra humanidad en los pequeños gestos: una mano entrelazada en público, un beso robado bajo la arriaga. Y yo, el caminante errante, supe que los senderos no se eligen, se forjan con el sudor de las verdades dichas a gritos. Los meses siguientes fueron un bálsamo incierto, como el sol de invierno que calienta pero no quema en las calles empedradas de Bilbao. Óscar y yo nos mudamos a una guardilla en el barrio de Santuchu, un nido de vigas vistas y ventanas que daban al caos ordenado de la ría, donde los barcos zarpaban como promesas hacia el horizonte. Él seguía con sus caballos, domando potros rebeldes en las cuadras de Archanda, y yo encontré trabajo como guía turístico, llevando a extranjeros por los senderos que una vez me habían salvado. «Cuéntales tus historias, pero guárdate las mías», bromeaba Óscar, y yo reía, porque en sus brazos, el peso de Sergio se aligeraba como niebla disipada por el viento. Pero los fantasmas no mueren fácil. Una mañana de octubre, cuando las hojas de los plátanos se teñían de rojo como banderas de pasión contenida, recibí una llamada de Madrid. Era mi editora, una mujer astuta con acento gallego que olía las tramas a leguas: «Alejandro, tu ex ha publicado un libro. Sobre vosotros. Sombras en la Plaza Mayor, se llama. Y joder, es venenoso». Mi estómago se revolvió como el mar en tormenta. Sergio, siempre el dramaturgo de nuestras ruinas, había convertido nuestro amor en ficción cruel: yo era el villano cobarde, él el mártir apasionado, y Bilbao, nuestro refugio, un mero telón de fondo exótico. Las reseñas ardían en las redes: un retrato crudo del amor queer en España post-franquista, decían algunos; homofobia internalizada disfrazada de arte, replicaban otros. Y en el centro, una dedicatoria que me apuñaló: a Ale, que huyó al norte para no enfrentar su verdad. Óscar lo leyó esa noche, sentado en el borde de la cama con el libro en las manos como un artefacto maldito. Su rostro, iluminado por la lámpara de aceite que parpadeaba como una conciencia acusadora, era una tormenta contenida. «¿Es verdad esto? ¿Que me usaste para olvidar?», preguntó, su voz un hilo tenso a punto de romperse. Negué, desesperado, pero las palabras de Sergio eran serpientes que se enroscaban en mis dudas, escenas inventadas de mí coqueteando en bares de Chueca, de rechazos fingidos a sus propuestas de matrimonio civil. «Él miente para herirnos», supliqué, pero Óscar se levantó, vistiéndose con la urgencia de quien huye de un incendio. «Necesito aire. No sé si puedo confiar en un hombre cuyo pasado escribe novelas para destruirlo todo». Salió cabalgando bajo la lluvia, el caballo chapoteando en charcos que reflejaban luces de neón como lágrimas urbanas. Yo me quedé solo, devorando el libro página a página, cada capítulo un latigazo en mi alma. Sergio había expuesto no solo nuestro romance, sino mis miedos más profundos: el pánico a la familia,
La culpa por no ser lo suficientemente macho en una sociedad que aún susurraba maricón en las esquinas. Al amanecer, Óscar volvió, empapado y con ojeras que lo envejecían 10 años. Leí las reseñas. La gente habla de ti como de un personaje trágico. Y si lo eres, murmuró, y por primera vez, vi la grieta en su armadura. El miedo a ser solo un capítulo intermedio en mi epopeya de autodescubrimiento. El conflicto se enconó como una herida infectada. Empecé a recibir mensajes anónimos, amigos de Sergio, supongo, con extractos del libro, fotos manipuladas de nosotros en Madrid, insinuando que mi relación con Óscar era rebote temporal. La presión familiar resurgió. Mi madre, en una videollamada temblorosa desde Sevilla, sollozó: hijo, ¿por qué nos haces esto? Ven a casa, deja esa vida. Óscar, herido en su orgullo vasco, donde la privacidad es sagrada como las icurriñas, se distanció, pasando noches en las cuadras con sus animales, que no juzgaban ni traicionaban. No soy tu salvador, Ale. No puedo domar tus demonios si ni tú los enfrentas, me dijo una vez, y sus palabras fueron un espejo cruel que reflejaba mi cobardía. La ruptura parecía inevitable, un abismo que se abría bajo nuestros pies como las grietas en la tierra vizcaína tras un terremoto. Pero el destino, ese torero caprichoso, nos lanzó una cornada inesperada. En una feria de caballos en Guernica, ese símbolo de libertad y resistencia que aún huele a roble quemado de la guerra civil, Sergio apareció. Había viajado desde Madrid, su figura esbelta envuelta en un abrigo de lana que lo hacía parecer un dandy fuera de lugar entre los vascos robustos. Vine a disculparme, dijo, pero sus ojos decían otra cosa: posesión, celos voraces. Me arrinconó en un establo, el olor a heno y estiércol mezclándose con su colonia cara, y me besó con la fuerza de quien reclama propiedad. Esto es lo que Óscar no te da. Pasión cruda, sin remilgos rurales. Óscar lo vio todo desde la puerta, su silueta recortada contra la luz del mediodía como un santo vengador. El puñetazo que le propinó a Sergio fue un trueno seco, un crujido de hueso que resonó en el silencio atónito de la feria. Fuera de aquí, madrileño de mierda. Bilbao no es tu patio de recreo, rugió, y Sergio, con la nariz sangrante, un hilo rojo que manchaba su camisa blanca como un estigma bíblico, rió con amargura. Pregúntale a tu amante cuántas veces me ha suplicado volver. Es un adicto al drama, como todos los sevillanos. Óscar se volvió hacia mí, su pecho agitado, esperando una negación que no llegó a tiempo. Corrió entonces, montando a pelo un semental indómito, galopando hacia los montes como si el diablo lo persiguiera. Lo busqué durante horas, el sol quemándome la nuca como un hierro al rojo, hasta que lo encontré en el mirador de Mallía, con vistas al mar que rugía como un amante despechado. Estaba sentado en una roca, fumando un puro vasco que olía a tierra húmeda, las lágrimas surcando surcos en el polvo de su rostro. Te vi besarlo. Otra vez, dijo, y el dolor en su voz era un río desbordado. Colapsé a su lado, confesando la verdad cruda, que Sergio era mi kriptonita, un vicio que me atraía por familiaridad tóxica, no por amor. Pero tú eres mi hogar. El que elegí, no el que heredé. Él me miró entonces, sus ojos un océano de dudas, y me atrajo hacia sí, nuestro beso salado por lágrimas compartidas. En Euskadi, el amor se forja en el fuego de las tormentas, murmuró, y en esa cima, bajo el cielo que se oscurecía con nubes de plomo, hicimos un pacto, terapia juntos, en un centro queer de Donosti, donde aprenderíamos a desentrañar nudos emocionales como marineros deshaciendo cabos enredados. El camino de vuelta no fue fácil. Sergio publicó una retractación en su blog, un mea culpa hipócrita que olía a marketing, pero el daño perduraba, amigos perdidos, familia fracturada, y en mí, una culpa que me roía como termitas en madera vieja. Óscar, con su resiliencia de roble vasco, me enseñó a cocinar marmitaco en noches de lluvia, a bailar aurrescu en fiestas locales donde las miradas curiosas ya no dolían tanto. Somos supervivientes, no víctimas, me repetía, y poco a poco, su fe me contagió. Una noche de diciembre, con la nieve cayendo rara sobre Bilbao como un manto de pureza robada, le propuse matrimonio civil. No por presión, sino por certeza, quiero caminar tus senderos para siempre. Él aceptó con una risa que era sol y trueno, y en la ceremonia, en una ermita olvidada de Bermeo, con el mar como testigo, juramos ante un funcionario hastiado y un puñado de amigos vascos que vitoreaban con versos improvisados. No hubo luna de miel exótica, en cambio,
Cabalgamos por la costa, deteniéndonos en calas escondidas donde el amor era un susurro contra las olas. Pero la vida, esa novelista cruel, guardaba un último giro. La primavera trajo renacimiento, o eso creí, con los cerezos de doña Casilda floreciendo en rosados desafiantes contra el gris eterno del cielo bilbaíno. Nuestra vida se asentó en rutinas que eran himnos al amor cotidiano, mañanas donde Óscar me despertaba con café solo y un beso en la nuca, tardes guiando tours por el Museo de Bellas Artes, donde pintores como Zuloaga capturaban el alma vasca en trazos furiosos. Habíamos empezado terapia, sesiones en un loft de Gros donde una psicóloga lesbiana con tatuajes de olas nos desmenuzaba como cebollas, mis patrones de autosabotaje, heredados de una educación católica que veía el deseo gay como herejía, la rabia contenida de Óscar, fruto de un padre que lo había repudiado al saber de su orientación, llamándolo aberración, en una carta que aún guardaba como trofeo de batalla ganada. Todo parecía encajar, hasta que el secreto de Óscar emergió como un volcán dormido en el corazón de Vizcaya. Fue en una cena familiar, la primera que compartíamos con los suyos, en la masía de sus tíos en Leioa, donde el olor a guiso de cabrito se mezclaba con anécdotas de la posguerra. Su primo, un tipo hosco con bigote de franquista arrepentido, soltó la bomba entre sorbos de vino tinto. «Óscar, ¿le has contado a tu novio lo de tu hermano? El que se suicidó por... ya sabes, ser como vosotros». El tenedor se me cayó de la mano, un clangor metálico que silenció la mesa como un veredicto. Óscar palideció, su mandíbula apretada como un yugo, y murmuró un «no es el momento» antes de salir dando un portazo. Lo seguí al huerto, donde las vides trepaban como venas expuestas bajo la luna llena. «Dime la verdad. ¿Por qué me ocultaste algo así?», exigí, mi voz un eco de todas las mentiras que yo mismo había tejido. Él se volvió, ojos brillando con lágrimas no derramadas, «porque duele demasiado, Ale. Mi hermano pequeño, Javier. Se ahorcó a los 17, después de que mi padre lo pillara con un chico del pueblo. Mejor muerto que maricón», le dijo. Y yo, con 20 años, no pude salvarlo. Fui a Bilbao para huir, para no ser el siguiente. Su confesión fue un torrente, palabras que había enterrado bajo capas de machismo vasco y orgullo ecuestre. Yo, que había juzgado su reserva como frialdad, colapsé en sus brazos, sollozando por Javier, por Óscar, por todos los amores silenciados en España. Esa noche, de vuelta en nuestra buhardilla, el sexo fue catarsis, cuerpos chocando con la violencia de quien exorciza demonios, gemidos que eran lamentos y afirmaciones. No más secretos, juramos al amanecer, envueltos en sábanas que olían a sudor y redención. Pero el destino, ese guionista sádico, no había terminado. Semanas después, en una manifestación del orgullo en Bilbao, banderas arcoíris ondeando como estandartes de rebelión contra el viento del norte, Sergio reapareció. No como enemigo, sino como sombra penitente, flaco, ojeroso, con un cartel que decía «Perdón por quemar puentes». Había perdido su trabajo tras el escándalo del libro, su familia lo había repudiado por explotar el dolor queer, y en un arrebato de vulnerabilidad que me heló la sangre, confesó: «Te vi feliz con él, y odié que yo no pudiera darte eso. Pero ahora solo quiero paz». Óscar, a mi lado en la marcha, lo miró con una mezcla de piedad y recelo. «La paz no se mendiga, se construye», replicó, pero yo, en un acto de humanidad que me sorprendió incluso a mí, extendí la mano. «No volvamos atrás, Sergio. Pero adelante. Como amigos, si puedes». Fue un gesto controvertido, la multitud murmuró, algunos vitorearon el perdón radical, otros escupieron traidor a mis espaldas. En las redes, explotó el debate: ¿puede un abusador redimirse? ¿O es el perdón solo otra forma de codependencia? Óscar y yo discutimos esa noche, su ira un torbellino. ¿Y si te manipula de nuevo? ¿Y si soy yo el que termina roto? Mi respuesta fue un abrazo feroz: el perdón no es olvido, es elegir no odiar. Y yo te elijo a ti, siempre. El clímax final llegó en un accidente que pareció orquestado por los dioses paganos de Euskadi. Óscar, domando un caballo nuevo en las cuadras, un pura sangre andaluz que recordaba irónicamente mis raíces sevillanas, fue coceado. No grave, un tobillo roto y costillas magulladas, pero suficiente para aterrorizarme. En el hospital de Cruces, con tubos pitando como sirenas de alarma y el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales, Sergio apareció con flores. «Vine porque me importas», dijo, y por un instante,
El triángulo se reformó en el aire cargado de la habitación, pasado, presente, posibilidad de ruina. Óscar, desde la cama con yeso y vendajes, me miró con ojos que decían elige ahora, o pierde todo. Me arrodillé junto a él, besando su mano magullada. Tú. Siempre tú. Sergio, vete. Encuentra tu camino, pero no en el nuestro. Sergio se marchó en silencio, una figura derrotada que se desvanecía en el pasillo como humo de un cigarro apagado. Y en esa habitación estéril, Óscar y yo lloramos, no por el dolor físico, sino por la victoria amarga de haber sobrevivido a nosotros mismos. El final fue humanamente imperfecto, como todos los amores verdaderos en esta tierra de pasiones y cicatrices. Nos casamos de nuevo, esta vez en una ceremonia laica en la playa de Sopelana, con el Cantábrico rugiendo bendiciones y amigos alzando copas de sidra espumosa. Mi familia envió una carta, no presencia, pero un paso: te queremos, hijo. Sé feliz. Óscar volvió a montar, yo escribí mi propia historia, no como venganza, sino como himno, un relato de senderos torcidos que llevan a hogares inesperados. En las noches, cuando el viento aúlla contra las ventanas, nos amamos con la ternura de quienes han bailado con la muerte y elegido la vida. Bilbao, con sus ríos traicioneros y colinas guardianas, nos vio nacer de nuevo. Y yo, el caminante que una vez huyó, supe que el amor no es un destino, sino el coraje de seguir cabalgando, juntos, hacia lo desconocido.